Ko masyarakat diulakkan jamaah Syatariah maliek bulan. Alhamdulillah, bulan alah nampak, insya Allah puasa besok tanggal 4 April 2002, insya Allah. Senin besok kita berpuasa karena bulan sudah nampak hari ini. Nanti kita bertarwih. Tu ha, ah, tu nampak ka tabayang tu ha. Alah, alah, alah. Nampak dah. Tu ha. Sambuang gabak tu, ajo gabak tu ha. Ko kan ado gabak panjang mai. Ko dari nan ado gabak itam tu tabayang. Sambuang deh tu, tantang, tantang, tantang. Ya, ya. Lah, lah nampak, alah nampak bulan. Alhamdulillah, bulan nampak, besok kita berpuasa jamaah Syatariah yang maniliak bulan hari ini, insya Allah bulan alah nampak. Nanti malam kita bertarwih dan besok mulai berpuasa. Nah, inilah masyarakat yang maliek bulan. Jaleh kan? Hah? Jaleh kan? Lai nampak dah ni? Lai kan tu? Ya. Ujuang gabak. Bulan lah nampak. Alhamdulillah, bulan nampak, besok kita berpuasa 4 April 2002 hari Senin. Alhamdulillahirabbil alamin.